diulolas ni roha di pamasun-masun ni berenami do borunami nuaeng ala hami manuaeng pergonggong diulau pada tikion naik tugun nami ma berenami do borunami tutongan di jabumuna asa panggilan nami asa paredi hamu hiamesi akatusi paredi mau lihat ma jadi dia ngupar musik nami isot do be memang ala naik tugun nami ba berenami do borunami tutongan ni jabu nasida anggiat asa merhidet tong sama berenami sama borunamion tutongan tongan di jabu ni nasida di bagasan dame dot las nirwa atong permusi nami bae ma amang panugun-nugun ne